Hoki atu ana ki te whakataetae Manu Kōrero ki roto o Otepoti. E nahanaha ake nei ko ngā whakamahuki mō ngā toa o ngā wāhanga e whā o taua whakataetae. Kāore au i te takaroa. Herea Winitana hoki mai nei! He taumata anō kua ekea e Herea Winitana, te toa reo Māori mō nā tuakana o Pei Te Hurinui. Pērā anō te kōrero, kua mutu te auahi e puta nei i aku taringa, te hopo o te ngākau, kua ea katoa te wāhi ki ahau. I hou te rongo o te tuakana o Herea i nā manu kōrero i roto i nā tau. Nō Tūwharetoa anō te hōnore i tēnei tau. E kāo, nā te mea tēnei tūranga āku nō tōku tuakana. Kite au, āta pānui au i ngā, ngā trophies me kī, riro ai i a ia. Arā noa atu i āku, nā reira, e kāo, ko tōku tuakana ko ia taku whetu korekoreko. Kore nei, kore nei au e ora, pēnā kore tōku tuakana. Soraya Kamo! Nō Ngāti Kahungunu te toa reo Pākehā mō te korimako. This is only the second time that Napier girls have ever come to nationals and so to take it out it's a huge honour. Tae atu ki te toa teina mō te reo Pākehā. Mai i Te Matau-a-Māui, Ivana Schinkel. I'm good, I represented my school well and I feel really proud of myself and that I did my family well too, proud too. Ko tērā i piki i ngā rangi, te taha o te tai o te rāwhiti Ihaka. Nō Waikato, kaha rau ki au! Ahakoa tōna pakupaku, inā te nui o ōna pukenga kōrero. Ia pō, ia pō, ia ata, whakaratau ana au i roto i te ruma noho, i wāhi, maha ngā wāhi. Heoi, mā te waiata e hiki nā taumahatanga. Engari hoki atu ki te atamira, He kupu āwhina anō tā te toa ki ērā e hiahia ana ki te whai i tāna huarahi piki maunga. Mō ngā tau e ahu mai ana taku whakatau kaua e haere mai ki konei me te reo anahe, kāo, haere ā wairua mai, ngākau mai, hinengaro mai. Ka tuku nei te mauri tapu. Ka tū nā manu kōrero o te motu ki roto o Taurana Moana ā tērā tau, ki roto i te rohe o Mātaatua. Rāpara Tāwhai, Te Karere.